Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun Atividade Ekonómika Sanitária no Alimentár. Institutu Públiku AIFAESA I.P., lidera husi Diretora Operasaun AIFAESA, Claudina Soares Pinto, hamutuk ho ekipa konjunta hala'o inspesaun ba estabelesimentu fatin produsaun tempe tahu iha fatin haat ne'ebé lokaliza iha Suku Costa, Sub-Rejionál Pante Makasar, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA. Estabelesimentu fatin produsaun tempe tahu iha fatin haat ne'ebé AIFAESA halo inspesaun mak ida iha bairru Palaban no tolu iha bairru ne'ebé deteta maioria fatin produsaun ladún ijiene no dignu. Tanba ne'e ekipa AIFAESA I.P. rekomenda ba na'in estabelesimentu produsaun tenke kumpre. Atividade inspesaun ne'e ita foku liu ba iha setór indústria sira. Hanesan produsaun tempe tahu, husi AIFAESA ami haree liu ba kompeténsia ne'ebé iha. Maka verifika kona-ba lisensiamentu, haree ba kondisaun estabelesimentu referidu, maibé ohin ita halo inspesaun barak maka la iha ijiene ba fatin. Presiza garante nia ijiene, depois presiza mós atu haree fila fali kona-ba nia kondisaun husi fatin refere. Nia plafon, didin, simente, buat sira-ne'e, tuir ita-nia kritéria báziku ne'ebé mak ita iha tanba ita utiliza fixa indústria, ne'ebé mak utiliza hodi bele halo inspesaun ba fatin sira-ne'e. Ba iha produsaun tempe tahu mós nafatin kontinua ita rekomenda, konforme sira-nia kondisaun ne'ebé mak sira iha. Entaun, ezemplu, agora daudaun ita hamriik iha ne'e, ne'e iha fatin produsaun tempe tahu nian, ne'ebé mak mós tama ona planu RAEOA nian, hetan ona sinál para atu bele mós muda ba fatin sira seluk. Entaun, parese ke ita rekomenda para depois kuandu futuru sira muda sira-nia atividades ne'e ba fatin foun, sira tenke ser kumpre ona regra báziku ne'ebé maka hatuur ona konforme fixa ne'ebé maka agora daudaun ekipa téknika sira halo hela avaliasaun i orsida sei rekomenda ba sira. Ita-nia fixa ne'ebé mak ita uza ba iha indústria nian, ita haree husi kondisaun em geral. Depois ita haree mós kondisaun husi fatin produsaun ne'e rasik. Kondisaun sira ne'ebé maka ita ezije iha ne'e para atu bele haree kondisaun oinsá sira halo preparasaun ne'e, materiál sira ne'ebé mak sira uza, depois fatin sira ne'ebé mak sira tau hanesan tempe tahu nian karik di fatin uma ne'e rasik didin lolon, ninian plafon sira-ne'e, inklui mós ekipamentu sira ne'ebé mak sira uza. Papan sira ne'ebé mak sira tau hodi prodús, meza, leten, buat sira-ne'e hotu ne'ebé maka hatuur ona iha fixa laran ne'e, orsida ita sei rekomenda para depois sira bele halo tuir regra báziku ne'ebé mak ita iha. Sin, ita kontinua ohin halo inspesaun, ita verifika kondisaun balu ne'ebé mak presiza tebes atu tau konsiderasaun husi na'in ba estabelesimentu refere para atu bele toma konsiderasaun hodi bele hadi'a ba iha kondisaun sira ne'ebé mak ita rekomenda ona. Espera bem ke iha tempu sira tuirmai, ekipa sira destakadu sei halo monitorizasaun fila fali para atu garantia katak sira kumpre ona rekomendasaun ne'ebé mak ita husik hela. Señór Domingos Neno nu'udar na'in ba produsaun tempe tahu iha bairru Palaban, Postu Administrativu Pante Makasar, Oekusi, RAEOA. Nia rekoñese estabelesimentu fatin produsaun ladún dignu, ho nune'e nia promete sei hadi'a fatin iha futuru oin mai. Señór Domingos Neno mós kontinua hateten: Ha'u agradese ba ekipa konjunta mai halo inspesaun mai ha'u-nian dala rua ona. Maibé antes ne'e ami enfrenta problema ida, tan ne'e ha'u-nian seidauk kumpre regras husi AIFAESA nian. Maibé ohin sira fó ona kritéria balun atu nune'e kumpre husi kritéria AIFAESA nian. Rekomendasaun ne'ebé AIFAESA propoin maka fatin produsaun la ijiene. Tanba fatin ne'e maka prinsipál tenke moos no seguru tanba ne'e hahán. Daruak maka plafon sira, terseira maka ekipamentu no fasilidade sira ne'ebé utiliza tenke garantia ijiene nafatin. Ne'ebé ha'u sei kumpre tanba ne'e ha'u-nia atividade buka osan ba nesesidade uma laran. Sé mak la kumpre entaun governu liuhusi AIFAESA automatikamente sei taka. Maibé ba ha'u sei kumpre, kuandu la kumpre entaun ha'u buka osan ba nesesidade uma laran uza saida. Ne'ebé ita tenke hakru'uk regras no lei sira ne'ebé la'o tuir. Entretantu, atividade ne'e inspesaun ne'e ho ekipa konjunta komposta husi Servisu Saúde Rejionál, Inspesaun Traballadór, SEFOPE, SERVE, I.P., inklui mós Polísia Nasionál Timor-Leste, UPNTL, ho Servisu Imigrasaun. Kumpre primeiru, dala fatin. Fatin ne'e prinsipál. ba para kuandu be ekipa mai, fatin ne'e di'ak. Ami mós hanoin uluk be ami sei iha grupu ne'e, hamutuk iha laran ne'e, maibé subu tiha be, depois ami hanoin atu la la'o ona, mas ami ema la iha, ha'u ferik ne'e mak ami la'o to'o ohin loron. Hanesan ne'e fatin memang ita sente la saida, ya, la di'ak, maibé kuandu be hanesan be hasil be tahu tempe ne'e, iha di Oekusi laran ne'e, hatene katak ita-nia tempe ho tahu ne'e di'ak. La pernah ema dehan, "Oh, ita-boot halo la di'ak." Ne'e ha'u dehan katak Oekusi ne'e mungkin ita-nian ne'e terbaik. Hanesan fatin mak la terbaik, mas ita-nian ne'e ema la pernah dehan ita-boot nia tempe tahu ne'e, ami foin hola ohin, ne'e la di'ak ona. Kumpre. Tanba ita hakarak moris ne'e, tenke kumpre. Walaupun ha'u, ema memang iha ne'e, ema la gosta halo servisu tahu tempe ne'e. Tanba todan mungkin dehan, "Oh, servisu saida." Maibé ami tanba 2002 ne'e ami komesa ona. Hetan suporta primeiru ne'e husi SEFOPE. Nah, komesa 2002, ami la'o to'o ohin loron. Ha'u naran Domingos Neno. Kompañia. Kompañia Feto Kolokaia.